Anyang laki din! Ay, nang rugi gaya mo, hindi basing kawal bakay. Ha? Ay, wala kay. Nang rugi nga rudan. Iso apang panunutok nga agresay naksan iti trabaho. Nya, apay ko bang agresan ka? Tatumulong ako maamangi kampanya kini Sir Faustino. Anya, Masiguradok ngamin. Ano mga bakas mayor dito'y ili tayo, maadaanak iti napimpindas sa trabaho. ala, adaking ka na bakay. Wala kay, panunutok anaimbag. Anya? Agresen ka iti trabaho? Tapno lang tumulong ka mga kampanya ni Sir Faustino? Wan ko makumare. Ay, una yun, kumare. Agpanpanot ka kadiwan no saan? Ano niya? Nagmayat lang nga rudan dito'y trabaho ta. Ngam agresign ka kit din? Kapula ang ita, basing kawal? Ha? Anya lakit din, kumare. Nupangit ipanam iti panunot mo. Agpanunot ka na imbag. Sakpay mo nga aramidon ti may sa abana. Oho, uray pa'y nawan ti ko makumare. Anya ko ba? Wala akong paki. Oh, kasangsangpit mo pa lang, agungungot ka. Dayjay man ang Maria, kunamlano asino. Ha? Tapay? Kunanakit din kanyak. Kasla sa anak kanong agpampanunot. Anya, Imbagak ngamin nga agresay naklaangan iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino kas mayor. Ngam adukit din ti bagbagana. anya nga rutimbaga naging ka? Naku nana, akasla sa anak kanong agpampanunot ay una yan. Anya, Ti awanan ba na babae? Oray man no aglinipat kami nga agkumari iti kas di nga imbagana whatever. Anya lakit din aya. Ay, napalalo talaga tigurak iti dayjay a babae. oh, bigbigat. Asino man anday takagurgura mo na ya, panyang. Ha! Dayjay man a Maria! Anya, tapay manan. Agasan man! Nakuna na kanyak akasla sa anak kanong agpampanunot? Amangan mo nupudno ngamin. Si kakit dimot, adamot panunot ko. Katapay nga rod anay baga naking katikastangay. Gapula ang tanakunak nga agresaynak iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino itaabasing kawal. Ibaga nakit din akasla sa anak kanong agpampanunot. Kitwan mo. Anya nga minagapong agresign ka. Kat amomatan mare, no mga bak ni Sir Faustino kas mayor, maadaanak iti napimpintas at trabaho saan aya? Kano ngay maabak, di awan, ayunay kan, agpanunot ka ngamin nga agpaiso. Pangaldawan, kumare. Saan ka kadi mapanmangan? Ingkalaang mangan. Numapan ka mangan, ingkalaang. Saan anas ka nga gawis-awis ka? Anya? Apay akasta ka matan nga agsasao, kumare. Hoy! Di nakawag-awagan iti kumare tawan ti kumarig akaskan ka, nagalas ti ugalim. Anya? Ngam sa bagay, dayto yun ti mauding aldaw ko dito'y at trabaho. Ngamin, nag-resign akon. What? Maadaanak to iti napimpintas at trabaho, anya lakit din aya. Danga talaga day di babae. Danga kunakmanan. Awanan, kumare. Talaga, mating sakripisyo na. Di kakaiso na at trabaho na. Tapno lang makatulong ang mga kampanya ni Sir Faustino. Alaman, para makita man no agkurimot lang ti kinalaing na. Bayamon ako, kumare. Itaan tayon to numalpas na eleksyon. Numaadaan nga agpaiso itinapintas at trabaho. Aha, patyamot ng mga bak day di Faustino. Awan na tiyamok. Ha? Kano nagpigsa ti kalaban na ng iso. Anya laki din aya. No nangalalaan ng mga miniti turad ti pakinakam alumaban kas mayor. Ay na! Makapalag! Naku naman, kumare. Mas dawak man iti dayapan niya.
No, apay kas taunay, tayo na magikampanya kinkwana. Da, na yung kumamit ano, gwapo. Ang saan mo, nyalaki din na yan. Itaan na ka-resign na kon iti trabaho. Ipamaysak at talagang timangi kampanya kini Sir Faustino lakay. Ay, uwi na ba kay? Ay, tun madan ka iti napinda sa trabaho. Umapal to, dagiti ko kumarim asao. Ay man talaga ahuyo dan to amin. Salbag takide. Ay, pampanunutan nga ro ba kay? Anya nga tano, agresaynak mutlay. Ha? Agresaynak, tapno, duwatang agkampanya para ka ni Sir Faustino. Katuan alakay. Nasaya at daytaan na panungunot mo. Uwan ba kay? Itaalawas, agresaynak ako niti trabaho. Tapno, tinulong tang agkampanya. Iti kasta, duwatan to ang maadaan, iti napintas at trabaho. Ay na, kung naklaki din no asino ti masabat ko, si kamot gayang panyang. Ha? Ay na, nagbara ti panawen, ng pumanagna ka. Papanamaya, nagngisit ka lang aro din. Mapan kami di ili. Mapan kami ag kampanya. Apa anyat parikot mo. Anya? Ay naglastugan. No saan ka apabor iti raramidin mi awan bibiyang ko anya? Diyak ka sa pulan ti saan a supportive ako mare. Nalawag. What? Dita ka man langan. Makaparurod ka. Da kaming tulang ti madan iti trabaho talaga. Huyo kayon to amin. Ayo na yan ti kasta. Kasla saan da nga agpampanunot iti kasta nga aramidan da. Saan akasla? Talaga kidi na saan dang agpampanunot Ha? Nagawan mo din na panunod ng agasawa. Nag-resign na iti trabaho. Napo iti pasingkaway. Nyalaki din na ya. Kunada nga raw, lumangabak ka nun ni Sir Faustino kas mayor dito'y ile, hayahay buhay. Tamaad-dandan to ka no, itinapintas ka nalaglagan at trabaho. Ay, na yun na ita kapanunutan. Kun nga raw, ayan mo pa nagiging agasawa no apay. Sapay duwada nag-resign iti trabaho na. Ay, una yan. Ay, hindi ka anuman. Sana nasayat ang mangnamnama ka iti politikaw. Kasayatan latang agtrabaho kinaggagay. Tasaan nga isuda ti mangten iti makan iti inaldaw. Ay, anyalaki din na ya. Bertaw, apay timaya ba iti panunot mo? Ha? Tata? Timay bagak lakin ka. Saan tayo kumanga iyasa ti biyag tayaw kadag iti kandidato iti politikaw? Anya? Ngamain, urayan niya ti mapaspasama. Natayo mo't lang ti mangbiyag iti pagbagi tayaw. No apa, nag-resign kayo iti trabaho yaw. Gapulang iti pasingkaway. Ay una yan. Ay, nyalaki din na ya, tata. Saan nyo mo't abiyag ti biyag may? No apay nga minaya, makibiyang kayo. Kitsaan na kayo mo't pakibibiyangan. Mind your own business nga mina. Sana dahi ta makibibiyang ti amuyaw nga aramiday. Laklakayan kayo, no? Bertaw, Anya? Kasta timbangan ni Berto kada kayo, tata? ay wun nga raw. Nakuna na pa yaman nakibiyanga ka na. Idin to ta panangisakit ko kadakwada na dyan nga agasawa. So na ibagak na dyan. Anya? Ay una yun, DJ Aberto. Gusto mo timbagak? Asaan tayo kumamang namnama kadag iti kandidato iti politikaw? Ta iti udi na. Bagi tayo lang ti mangbiyag ka na tayaw. Saan nga isuda? Maawatan da ay agamin ti kasta, tata. Katno saan da nga agpanpanunot. Ha? Agasam man taduwada pa nga agasawa nag-resign iti trabaho. Gapulaan at ibasing kawal. Ay, para makitan tuwa. Nung mga bakti kampanyada ang mayor da. Kit madaandan taw iti trabaho. Nyalaki dahil.
Ay, manulangan na turok, panagbubutusin. Wan nga rod kumare. Kat asino nga iti botos mo kas mayor dito'y ili tayo. Katisigod ang mayor ko ni Mayor Kaiton. Kaputan na singpet, kan pagwadan ang mayor. Kunaklakit din no ni Sir Faustino ti ibotos mo. Anya kumamot aga po nga ibutos ko dahi tao. Ropa na pailaan kat sana mapagtalkan. Akas lamot lang iti ropa dapan niyang agasawa. Anya? Hay, sika talaga. Nagadumanan nga imbaga makunakon. Sana bali ata po numet. Sa palo kumaki di tadada di ta igid. Tapno mangagda ti ibagbaga. Ay, nalpasbot lang di pa nagbubutos. Win nga raw, naimbaglaga ita ni Mayor Kaiton tinangabangan niya. Ay wala, naimbaglagan. Anya nga min nga tinagtamtamaan na ijay kalaban na. Ay wain, napanglupay lang tinagan ni Mayor Kaiton. Iso nga imposible mag numaaba. Oh. Ay, kumusta nga tanda pa niyang nga agasawa. Itaan na abak, tingkam kampanyada. Sayang lang aro ti trabaho na ide ngayon sukat na iti banag nga awan mo't kasiguraduan na. Katawaan ida dagiti tatawa. Sapay kastaunay palastog day. Ay wala, aniya lakit din aya. Ay. Anya ka matan, kas ka namangin insulto. Asino aya ti katkatawaam? Hindi ba pwedeng happy lang? Anya laki din na Anya? Anya nga itapan niya. Siguro, nakaipaay mo titiadal ka na kayong agasawa, tinarami jo anya. Ha? Itanabag ni Sir Faustino kas mayor, Awan lang aron trabaho, Anya? Kasta una alastog yun, di madamati basing kawal. Sinigurado yung nga iso ti mga abak. Iso nag-resign kayo, pa iti trabaho yo. Isip-isip din pagmaitan, panyang-yang, yayang-yang-yang. Ay, kasano nga itanlakay. Awanan ti maisaang. Ay, umuun nga rod bakit? Mano pa yun nga aldaw ngayon, anusan ta tinagsida iti bugo. Naibos pa ikit din aji bagoong lakay. Jasin nga bakit? Adapay. Anya? Ay kat, andapay alakay. Adupay. Kasla ko namot nga isumanon ti anusan ta si daan. Ay, kahit anyakay nga rod bakit? Kahit awamot trabaho ta. Mabaina nga rod amapan manin nag-apply iti sigo na nagtrabaho. Among kami nakatkatawaan nak nagiti tattao jay. Uray siyakmat alakay. Kaya't ko ti agsublay ti sigod at trabaho. Nga marunawak itibain ko. Ay na po. Kunaklaki dino asino ti masabat ko. Si kamat gayam paniyang. Apay, saan na ka nailasin, nana? Saan nga raw? Kasta unay mga minan ang isit mo. Kasla kamutin ka adaw at tinuno iti kasta alangam. Ay, naguyaw kayo mutan. Kun kunaklaan. Nagapwam aya. Makikita yun lang arodan nga daimat ko abang kito. Damagan niyo pailaan. Lapan ka nga ron nakisak ka. Uwan, anya lakit din aya. Ay una yan panyang. Kita am day talangam itaakunak. Adayo, itilangam kumpara ini ije ayan tilinong ti pagtrab-trabahuam. Anya,
Nagkuna nga men, nga resign kayo ti trabaho yaw, tapno lang ikampanya yaw ti manok yaw. Anya nga ita, anya lakit din aya. Nana, saan tayo kumangamen nga iasa ka iti kandidato, iti politiko ti biyag tayo. Maawatam ti ibagbaga. Ay, gapo iti kano man, mga bakman wano saan ti inkampanyam, saan nga iso ti mangbiyagkan ka. No di ka, ti bukod mo abagay. Sapay la kumata na awatam ti imbaga. Na. Apay, uray sika kit makisigsig kakamutan, Bertaw. Ay, lalaki day. Tata, Saan ka pa yun nailasain nga po iti langam? Unang laki din no agpalpalimos. Sapay insaganak na itay barayak nga itid kukumakin ka. Ay na, una yan. anya? Ay na, Bertaw. No saan kay kumanag-resign iti trabaho yu iday? Aging ga kumaita, kit adda kayo pala ngagtrabaho iyay. Tata, Apay, adda yang amin ti maitid ti politikaw. Adda man siguro, saan nga umdas a pagbiag? Mawata, Bertaw. Saan kay tumang aming nagpampanunaw? Sapay kastaunay a panagpalastog yu iday. Anya nga ita, saan magkindi amaday ti makisik ka? Ang nanamay ti trabaho yu iday, Bertaw. Insukat yu lang iti politikaw. Anya laki dinaya. Si Kamat Gahiyam, Kumare Maria. Ay na, nakaskas daaw man. Kunak man in laksid na ko na kumare makunam. Si Kakit Dimat Kumare. Awan day jay. Kasta aya. Kat, kumusta ngay tibiyag? Pagtrab-trabahom ngay ita. Si Kakit Dimat. Mapalpalabas na klang arudan nga inaldaw ang mapan makisagsak ka. Kung makitangtang dan ijay bangkag, ti akin bangkag. Damagong pailaang. Ah, kasta aya. Mapalpalabas ka siguro. Ngem, saan ka ang mailasin? Gapo iti langam. Sa bali ngamin ti langam idiket. Idi adda ka pailaang iti nanamay at trabaho. Kumpara ita. Mare. Awan din na itulong ti politiko niya. Saan tayo kumangamin namang namnama kadag iti politiko? Tas saan nga isuda ti mangipaay ti pagbiyagan? Nangabak daman wenno saan? Sinayang mo ti trabaho. Ngam alaa. Ipadas mo ti umay agaplay manen. Barang maawat ka pa'y. Anya lakit din ngamin. Panyang! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman ka ba'y itingkay panang tarabay.